Kadokave korte lapen ingjirdan aphanta neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Neli labangso alamarjan kevan lake isi ning kipung ning ke-oi alam kechepaklangdunji aphansi neli labangso alamarjan bonda ponji, athe neli ta methang akhei aphan chinghonduk, neli kedo heloving sitame lamarjan kabonda pensi neli nangchepaklangdun-ikpo. Lalo direct jongdak nang, indirect athai avelo, lake madu ta chinilo. Ilitum Karbi Anglong CEM alangliphan anghoi athak rat atum kepangni ke kopi aphanlo? Rat atum keklem thekthe akar-i ason an kepachunji aphansi alangliphan anghoi athak mate ser anghoi athak kepangnilo. Lasi ser anghoi athak kangni abang sitame alangli matha pemekasi rat detsi neliphan anghoi athak nangpangnilo apot, neli rat atum akemang kopima, lasi neli pachunpipo, la-anchotsi neli klemvekji, halaso abang aning dolo pulotangte pini arni kesung kephonang, kethi kejang kephonang, halahai abang avedetji. Neli Tuliram aphanta jongdam tungte. Sitame pini arni kopi apotsi neli kejong nangkok ma? Alang methang arpu kecheklem nangji asai cheklemkledet. Rat kopima kar-i ason pachunpi thekthedet. Laso ajoine apotsi neli nangliphan nangjong nangkoklo. Athe nangjongji te un-elo, nangjong nangpo. Athe nangli ke keklem nangji abang mati. Nelitum rat atum ke keklem kepangkre, karju thekthe, kebui klui, kelu kecheng kino abangphu aphanlo pote pu nangkokpo, ako puvekpo. Athe pupe pulotangte chininedetpo. Thanthe pulote ako bujije chininedetpo. Laso apotsi nangliphan nangpu nangkoklo rat atum ta. Nangli aphrang pen ha ason ason kephoplo pu pen nangli halaso dhu pen buji asonte pini arni ke labangso PGR, VGR alam aputhak ladak suluk sudak avedetji pulo. Choche junje pen akachesong, ko-an lone aduk kedo a-ok meme pen, halatum aphan anta nangli kachenek kaholo dam alang pulotangte nangli kopi amonit lo, nangli phu tarlok arlo nangli kopisi kedolo? Hala nangli chematha tha. Nangli methang che-realize nang, ne kopisi kechokchedetsi rat atum nephan nangkelangselet aret, nangkangthok nangkejim aret lo pu. Halabang nangli nangmethang che-realize nang, che-regret nang. Nangli akechokche akamatha an nangli che-obom non. Varphin non nangli akamatha kechokche an ke, nangning arlo akamatha hedi akechokche an ke varphin non. Rat atum kopima kar-i lale klem non. Pen rat ahirjume ta la-an sosisi dothupo. Kecheng ako ke election aphrang aphrang ke eviction un-epo. Election det aphi si eviction ji pu. Lata klemkle. Klemkle, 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 klemkle. Ako non ta lason athaklo. Rat aphan kanghon, rat aphan kangjinso, rat aphan keklempi pulotangte lason kitet alason amonit ke lason klemkle lapen mathathedetji. Keme kopima ason ansi klem peme kaji. La kengsang silang, kengsang silang, kengsang silang pu alok kamatha phu tarlok along ekdom patarnu duk parklok bok ajoine si pini Karbi atum akemang ke nangli pachun pithekthedetlo. Ason pen ason, ason pen hala kechepajokji aphan hedi, ason pen ason, ason pen ason alamlo. Kethan tap kethan pruji. Hala rat atum akar-i kopilone, halabang chinine. Aningkan ningkan, achiklo chiklo arnivang thanlot ta bujije. Hala osomar, ABC kecharli osomar atum ke nang ABC charlile pulo tangte nang isi a-class along pen nang akangtui, adunthu akangtui angdeng kecharlidun un-edetpo. Lasi ABC aphrangsi charli thek nang, subject kopi a-subject an mata charlilap nang, la charlilap theklap, exam pass det ante ke akangtui angdeng charlidun un-e. Halatum osomar atum nikon chinidetlo, nangli kopisi kechininedetlo. Nangli ke nang arta kave ta kalilo. Nangli arta ta doveklo. Kematha ta ingchovek nangji abanglo. Sitame pi apotsi nangli kematha ingchochedetlo. Kachipudunji ke along along, midi ta mithan ingcham le nangkorke ma neli CM ta man un-elo pu. Lahai alam kali. Lahai kachepatar alam kali. Koloso chiner a news a reporter atum English pen arjulo. Karbi Anglong atum, Karbi Anglong is people rejected, lason cheplang pleko. Nangli thekthe pulote nangli arpu pen nang suntuk nangji mati ko. Kethek atum akar-i atum Karbi Anglong aphan pajokvekji, pajokvanji, Karbi Anglong arat aphan rengdok rengni pen padolongvekji pu hala kemang akar-i atum paklem na. Kethekthe atum aphansi la pi-ongdung a-Karbi atum aphi chidun krilang. Kevir ke nangli neli anchot kalilo. Nangli akechokche ajok kadokave nangvirdetji. Nangli jongsi labangso arpu pen cho-elang, dobomlang pulo tangte Karbi Anglong kiteta unity ave. Non PGR, VGR chot kalilo. Chokomar asai le choklem ta lapulo. Kengsang sosilang. Pini pen ke duty. Nang Karbi bo, ason dovek pulo dak ke, ason, ason, ason lo keklem nangji. Nang ave, lason chokchedet ke. Si aphrangsi methang akhei aphan chinghonvek nangji pu. Nangli methang asomar, nangli methang a-family aphan kachinghon asonthotsi nangli Karbi Anglong arat aphan kelangji si nang anghoi thak kangnilo pulote Karbi akar-i kopima halasi pachun pining aphrangsi. Neli cholonglo, cholonglelo sitame rat aphansi neli kethurpilo pu, rat aphansi neli keklem aphansi neli anghoi ser thak kangnilo pu, neli rat aphan klempi paphrangdet atike neli methang apharman ne chirire pu, halaso abang nangli phutar lok along nangli set nangji. Chijinso meme, therak meme, ningkang meme. Inut akechokche, inut akematha kechokche ajok Karbi Anglong arat kesung kephudun nang. Lason ke hingno dika. Ronghang sangho, son klemver nangnelo. Aphong aphong do-onglo. Mo ke Karbi atum ke nangli ta chinilo, sedeng na sedeng kak. Lapente thurphlut ta, jakong thurphlut jata chatvik. Pen ham aning chirui dapvik, ham dapvik. Lasi aphong aphong ke ame pakarver nangnelo. Nangli Karbi Anglong arat akar-i kopima halabang pachun pinon. La-anchot lo ke. Voter list pen ingthan nangji lata ingthannon. Aron re pen nangkedo atum aphan plung nangji la plungnon. Eviction nangji kodak ma eviction non. Hithi borwa ba nangcheraidet halahai a-license anta ingthan lapnon. Anke konatsi ilitum Karbi atum kechingthurthedetpo lata. Mek sir ta nangne kechingthurji aphan. Non pi apotsi kechingthurdundedet titilo. Lake nangli methang lo, nangli methang kechokche, kamatha kechokche lo. Ason do-olang, above law, lake arkan un-e puji. Methang alongsi kosonsi cheraikom nangjima, aron alo kedotang kok tangdet ta, laso aron abang ke pubikoksi kali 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 atovarsi damji. Halason abang ke hingno. Lason abang klemver nangnelo, ili Karbi akhei atum aphi-ong nangbup-ong, aphi-ong, aphi chiri-onglo. Lason abang klem nangnelo. Ne akethek ajok, akaprek aphan ta agyan piji, akaprek aphan ta akethek ason pachiniji. Halaso abangsi chethan chepare nang. Keme ason kechok ason kopima halasi chethan chimum nangji. Non ke la aduk kanghoi. Kepanep damthap, kepatheng damthap, kepather damthap, kalili kalanglang alam kepapu damthap. Halason abang klem nangnelo. Me me lahai hedi, me masi me me. Monit atum nangpasor sarpre, nangpangthokpre, nangpangtonpre, nangpachingkrinpre, halason abang ke klemre non. Halahai akeklem ke kemesen ot kalilo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong kari kopima halaso abang nangli no along hedi, nangli no along arju peme kara, munthi peme kanon. Nangli ke ajak, ajakong ta dolo. Nangli le dah. Eviction amoi pulote 1 minute nangnelo dak ke abang ke ekdom. Pini arni si angbong si klemdetji lahai ke. Ta nangli lapu kali kepathep tap kepathep phru. Kedun kedang asonsi hala ta jok nang, halaso musla ta jok nanglang, la ta jok nanglang, birik ta ingti ta halang ta, melai lelang hala ta nanglang. Kepamenji ke comment tulo nengke. Halason abang klemre. Amut, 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 hodakji la. Mo Karbi Anglong arat aning kipung pen nangkachesonglo pulo tangte nangli kekapji adim athai masi avedaji. Nangli kekapji adim dokok tahai. Dak Karbi Anglong kevangthulang pu abang ke chotorokpo. Athe kadokave ta ning kipung pen pemeka. Nepal along sonson, Manipur along sonson nangli, halahai abang nangli news abang theklongverlo. Sitame halason atomo nangjaplo pulo tangte nangli methang mata chetherak dukji. Nangli ke Karbi Anglong pen konatne katjui tahai. Athe nangli khi adat do. Sitame nang nong ke ladak ke phurkimo along ke dotanpo. Chetherak re ma nangli puriar atum anta ladak dokokpo. Amuka Ronghang, lake ne phulo, lake ne polo, lake ne iklo pupo chethanpo. Halaso kedo ahut si jo lason lason akesung kevanlo. Lason lason akesung akhotona ta kachetong nanglo. Halason pachethan longledet nangji aphan abang ke nangli Karbi Anglong arat kopima kari hala abang pachun pinon. Pachun piserak non. Un pulote pini penap angbong labangso tangbong. Laso ahithi arui angbong nangli clear alam nangli thandak non. Nangli jongsi labangso PGR, VGR aron re pen kedo akengsang aso atum aphan nangli ahin pen klem thekthelo pusitame klempo pusitame nangli klardak pen rat aphan, rat ahongjai along pachinidak non. Jongsi nangli klem thekthelo pulangte rat atum klemji mati ko. Rat atum klemji ke. Nangli kopilo ajir padingret nanglang. Aningkan, ningkan, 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 ningkan kepending kebiver nangji akam dolang lahai. Along tin ahithi borwa kodak ma adim an ta kengsang aso si nangchothailo ilitum Karbi Anglong. Ilitum ke chipu ke Karbi Anglong puchotlo. Therak ri inisi anghoi athak kedo. Methang akhei aphan kepasung thekchot anghoi kedo lason e klemri tiko nang he. Klemri non lason e meme. Hala kachesong atum aphan nangli mathatha. Nangli la-an nangli choche junje pen nangli chesongdun unji ma. Nangli hala kachesongdun un-e lar ke nangli halatum kopima rat atum akar-i nangli arju pen asai klem phineng mati ko. Eviction ni kodak ma nangli ta chinilo, koso adim anta nangli chinilo, nangli mek hini pen ta damlonglo, nangli mek hini long, nangli mek hini ta theklonglolo. Sitame panungkuk bomlang pulo tangte mo nang hala bang akhei anso si nangchan pulote ilitum mo keng, alanglitum akeng pak arum si donangkokji. Halason abang klemri non. Lasi non henlo asoi kedo, non henlo golden chance. Non golden chance angko hole nangli klemkle pulo tangte mo nang thilot aphi ke komatlo keklem lang ke. Non ta ilitum Karbi Anglong man kedo recho, man kedo nangli lapen Karbi Anglong arat atum aphan aman apeng akan chet abang ho court along case kipidam. Hala an angdeng ta undetlo, halatum kopi apotlo undet ke. Lake nangli akanghon, nangli kelang alom ipathe ajoksi pini kengsang aso atum ili Karbi akhei aman apeng ta nangjorlaplo. Nangliphan anta nangpuset abang ta dolo. Nelitum si kengsang aso atum pilo nanglitum aphan, nangliphan nangpu, nelitum si apen ta kepa-i kepacharli. An pachihum nangji ta nelitum si kepacharli. Kot kosonsi kepachingthang nangji ma hala ta nelitum si kethan. Pangni, pangni ta nelitum ajakong alongsi do. Pathur hami ta nelitum ajakong alongsi do pu. Lake komat akhei lo keningje, kengsang aso akhei, kebe keche aso akhei kalilang ma. Therak melo, nangning chure melo, nangning akangtang, nangning kehingno an, nangning arlo pen chevar thai non, keme kopima kechok ason an, labangso akengkam le chijor pon rapet nang, lasi chijor pon nangpo nangli ta. Ili akethekthe thang chinine kechongdat chot abang anta lahai agyan kedo methang alongle jok van nangji pu abang ke kaiketa neli ta, neli ning arlo si dothiplo. Prai prai lapen me. Athe neli kachongdat along pen ta neli experience do. Ladak ke lason kali. Nang methang akhei aphan chinghon peme kaning aphrangsi pu ladak ke. Bang ke banglo. Pini vangpo, pina damjui ta the. Halahai atum aphan kanghon nangji ale ave dak ke. Bang lasonsi bang ke sob methang methang akhei atum sob cheparela. Ako lasonsi keningje. Amethang akhei aphan lo pulote ta lam charjuvik lapen man chipivik ladak ke. Lason thotsi ilitum Karbi Anglong ta nangli man kedo abang jongsi nangli man apeng akam jongsi klemkle pulo tangte rat atum ke nangliphan akangthok nang, nangli pusit nangkangton kedovek pulo ke. Athe nangli klem thekthedet ke. Anghoi thak kangni pen kopi ale lo. Si ong atum a-Karbi atum aphan neli ahin pen lamthe si pu ingtung. Lasi nangli BJP along kedun kri akorte ingjir mate abangphu bangphi tame, ma nangli ke khei aphan chinghon thip akorte ingjir abangphu bangphi tame, kengsang khei ongsi nangchodetlo pulo tangte, ilitum keduk dun nangji, kevir dun nangji ke nangli BJP along kedun abangphu bangphi, ma nang ke ahok kachesong abangphu bangphi pu alam avelo, dak ke isi natlo kevir dunji. Lasi Ronghang sangho, nangli matha parsik peme kapen le ajat asai le klem ta klempon peme kanon. Si rat aphan pasungkrung, rat atum aphan aning pa-oi se, aning pa-oi meme asai keklem nangnelo. Non kevangjilang nangli phrang pen ke lason klemkledet non. Si neli ahin pen nangchoningrilo aphong aphong. Athe nangli ke isi ajakong kedo abang, nangli de antur pen keningje ta klem un, halaso ajakong anlo nangli non kedobom kangnibom aserang hoi along ke. Lasi Karbi arat kopima akat-i labang le nangli dengra labangso akam klempon serak asonte mek parji athe kevirji ke nangli neli pu alam avelo. Kevirlo pulo tangte angtonlo. Non kengsang aso mate keche kebe atum nangdothip along le kekon ta neli nangli longle kekonvong ason kalilo. Kadokave Karbi Anglong arat, Karbi akhei longle si kekonlo. Si labangso alongle kepakon kedetji puthot emethang along kechedo thuthot thekji aphan ke nangli eviction paprapji non. Eviction asai dengphit non, lanchotlo. Lasi kopipi angdeng ma keklem nangji asai an nangli klempon paprap asonte mek parji. Lapente Phelangpi along nangliphan nangkehang rat atum, rat ahongjai along kopisi kepharji ma, kopisi kethanji ma, alanglitum nangkepha ateng nangli dam asonte mek parpikji. Athe rat atum ke chini, kedo siksak dolo hadak kedo ahavar along ke. Lasi aphong aphong sitame nangliphan lo pen sitame nangpachinilo, nangpilo. Lamring pen sitame nangliphan nangpachinilo. Social media along pen sitame nangliphan nangpachinilo. News along pen sitame nangliphan nangpachinilo. Rat akesung kopima ta nangliphan nangpachinilo. Sitame nangli abangsi arjuji det titik ma dika. Lasi lason abang klemkledet non. Methang akhei chelang dika ho. Methang akhei chelang neli nangthan mati pamhet. Neli mek hini pen theklonglo. Ladak ke methang akhei aphan chinghon pemeka. Methang akhei akari kopima lake klempiveklo aphrangsi ke. Bang akhei ke bang ke bangpo dampo. Temporary bang ladaksi lasonsi dak ke kematha. Lapen laso ateng ladak ke larle dak ke. Methang akhei kopima kenangji laso atengsi ladak ke klempipon vetvet do dak ke. Lasi nangli ta lason thakthak le nangli klempon non. Angso sesi nangliphan rat atum nang support ji lapente nangliphan anong me alam sitame nangpajirji. Nongme alam kechodeng long ke lamso kali. Mevik labangso alam, alabangso alam mate labangso rat alamthe ning aklong aning kangsam alam nangpajir mate nangkachoro halaso alamthe nangli chodeng tungduk pulo tangte rat atum akar-i kopima nangli pachun pinon lanchotlo. Voter list pen ingthan nangpo keche kebe aso aphan. Lapente hiti kulat along Lahai license kipi ta ingthanlap nangpo. Chokomar sitame ladak ilitum Karbi Anglong along keche kebe atum achokomar nangklem atum aphan an ingthanlap nangpo. Lapen te aron re pen nangkedo abangphu bangphi akeche kebe aso atum aphan tharli nangpo lapen te jasemet pet non akisikjit ke, akarsikjit mate akenangsot lake PGR, VGR lahenlo. Lasi lason phli mate do-olo, chethan abet pete dopiklo. Sitame main ke la non PGR, VGR. Labangso kachesong, kachesong nak ason nangli paplang ri non. Kachesong atum ke chesong bomlo, aduk doveklo, avi phik sitame bu bomlo. Sitame nangli bang matha thekthedet. Kedamtang arni ta lasonlo. Lasi lason abang cheplangdet ri non. Monit atum nangpangthok ri, nangpangton ri, nangpasorsar ri, halason abang klemdet ri non. Monit atum rat atum ko-ansi nangkangton, ko-ansi nangkangthi ke-un ma. Laso atengsi ne chechak thip, chekadili kadili akam si klem abang halason klemdet ri non. Agency alongle kekon ta Karbi Anglong alongle si konlo. Bang nangcherai thip ta Karbi Anglong alongle si kekonlo. Lasi labangso alongle ako kechedothu vetji, methang along kedothu pemek kathekji, halaso abang le nangli klem non. La plung sera ko, la keche kebe aso aphan ke, la nalo neli ahin pen nangchiningri alamthe ke. Si nangli ning oi ri, lake nangli keklem pon pemek kathekthedet pusi neli sitame labangso alam arjan bonda pon nangkoklo. Nangli jongsi klem pon vetvet rat akemang asai klem pon asonte neli labangso alam arjan neli bonda jokplotji mate bonda dedetji neli. Sitame neli bonda nangkoklo, lake nangli methang arpu kechechinine, nangli methang arpu keklem nangji konatlo ne kopilo ne halabang chechininedet pusi neli ako through lam arjan pen neli ako selam pen pachetak-ikdetlo. Lasi nangli keme ason an ke nangli dengpon non. Lasi akechokche an ke ilitum chepakeng sura pon nangji. La nalo neli ahin pen nangliphan nangkejong dam mate keningje dam alamthe ke la-anchotlo, dome thakme, kardom.